Bueno. Ah. Bien, esto lleva atrás, pero bueno, bien.